Pizing ni, August ni 3. Tuni a ding Late nambat 27, tang 1 pan tang 3, tang 13 pan 14. Topa muang in, thakhauh inla, na lungsim hangsak in, Topa muang in. Late nambat 27:14. Topa ngakna. Kazuto le a zi Migiwa in ultrasound kizaihna a kitheih ding dipkuatakin ngak uh hi. Migiwa sin pen a hoih loh zawh kha 9 hi ta a, a sin laih loh phamawh hi. A pasal in a zi ading a sin khenkhat a hop sawm hangin Migiwa lungtang a hat kul zel hi. Nungdeuh a ultrasound a kizaihna ah a lungtang omzia tawmkhat khangto hi. Tutungin khantohna a om beh tam maw? A kisitna tungtawnin suksia zaw sese hi. Kazuto genna ah, a kapkap ka zi ka hehnep khitteh kei guak ka kapkap. Ahi zongin ngak cih pen hun mawk beina hi kei e. A hang pen ka ngak laitakun a kilangkhia in bangmah ka muh nai loh uh hang Pasian in a lamdang thu khat a panto ta na hi zaw hi, ci hi. Kazuto i lungmuanna pen, Topa muang in, thakhauh inla, na lungsim hangsak in, Topa muang in, a ci David lungmuanna tawh kihual mahmah hi. Pasian pen eite khuavak, hotkhiatna le mun muanhuai ahih manin, a zing a mial lakah lametna hong pia ding, gimthuakna sungah hong hehnem ding a, amah in a buk sungah hong sel ding hi, ci-in i muang ding hi. Pasian in i thungetnate hong dawng pah lo tawh a kibat hun ciangin a kikhel ngei lo ama zia le tongte muanhuai veve hi. Lungsim natnate Topa kiangah i puak ding a, Topa muang in, thakhauh inla, na lungsim hangsak in, Topa muang in, ci-in i lungsim i kiphawng ding hi. Eite tawh amah hong omkhawm a, eite hoih nadingin sem tawntung hi. Pasian kiang panin bang lamenin ngak na hi hiam? Tua bangin na ngak laitak ama zia le tong pan bangteng lenkip ding na hi hiam? Kong it Pa aw, nangmah kong ngak laitak ka thakhauh nading hong huh in.